Haut um véierten Adventssonndeg begréissen ech Iech aus der Kierch vu Reisduerf. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt d'Chorale Bettenduerf-Reisduerf. Dirigent ass de Fernand Scheller, Organistin Tamara Rosselet. Si spillt als Entrée Präludium vum Bach. Duerno sange mer Advent ist ein Leuchten vum Mayrhofer, Messe solennelle vum Fernand Jung, Alleluja-Kanon vum Fernand Scheller, Brot und Wein vum Heitzmann, La Sainte Communion vum Leko an als Schlusslidd Friedensglocken vum Pappert. D'Uergel spillt als Sortie Capriccio vum Frescobaldi. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Amen. Den Här sief mat Iech all. Léif Leit hei zu Reisduerf an der Kierch a léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Dësen leschte Sonndeg viru Chrëschtdag léisst äis schonn dat erblécksen, wat mer an e puer Deeg mat Freed feieren. Maria a Jousef hunn ugeholl, mat Vertrauen an dem Härgott säi Plang mat eranzeklammen. Looss mer eis mat hinne preparéieren, fir dat Ereegnes ze erliewen, wat d'Geschicht vun der Mënschheet geännert huet. Hire Glawe soll eisem Glawen zu Hëllef kommen, fir eis et ze erlaben, deen ze empfänken, deen ee vun eis ginn ass. Den Här kënnt. Looss mer op säi Verzeien duergoen. Et ass fir eis en Zeeche vun enger Zukunft, déi eis ëmmer erëm nei opme léisst. Ich bekenne Gott dem Allmächtigen und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott unserem Herrn. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, gieße deine Gnade in unsere Herzen ein. Durch die Botschaft des Engels haben wir die Menschwerdung Christi deines Sohnes erkannt. Führe uns durch sein Leiden und Kreuz zur Herrlichkeit der Auferstehung. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. In jenen Tagen sprach der Herr zu Ahas, dem König von Juda, er sagte: Erbitte dir vom Herrn, deinem Gott, ein Zeichen, sei es von unten aus der Unterwelt oder von oben aus der Höhe. Ahas antwortete: Ich will um nichts bitten und den Herrn nicht auf die Probe stellen. Da sagte Jesaja: Hört her, ihr vom Haus David, genügt es euch nicht, Menschen zu belästigen, müsst ihr auch noch meinen Gott belästigen? Darum wird euch der Herr von sich aus ein Zeichen geben. Seht, die Jungfrau wird ein Kind empfangen, sie wird einen Sohn gebären und sie wird ihm den Namen Immanuel, Gott mit uns geben. Wort des lebendigen Gottes. Hebt euch. euch, ihr Tore, unser König kommt. Hebt euch, ihr Tore, unser König kommt. Die Erde und was sie erfüllt, der Erdkreis und seine Bewohner. Denn er hat ihn auf Meere gegründet, ihn über Strömen befestigt. Hebt euch, ihr Tore, unser König kommt. Wer darf hinaufziehen zum Berg des Herrn, wer darf stehen auf seinen heiligen Stätte, der reine Hände hat und ein lauteres Herz, der nicht betrügt und keinen Meineid schwört. Hebt euch, ihr Tore, unser König kommt. Er wird Segen empfangen vom Herrn und Teil von Gott, seinem Helfer. Das sind die Menschen, die nach ihm fragen, die dein Antlitz suchen, Gott Jakobs. Hebt euch, ihr Tore, unser König kommt. Halleluja, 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 Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Mit der Geburt Jesu Christi war es so. Maria, seine Mutter, war mit Josef verlobt. Noch bevor sie zusammengekommen waren, zeigte sich, dass sie ein Kind erwartete durch das Wirken des Heiligen Geistes. Josef, ihr Mann, der gerecht war und sie nicht bloßstellen wollte, beschloss, sich in aller Stille von ihr zu trennen. Während er noch darüber nachdachte, erschien ihm ein Engel des Herrn im Traum und sagte: Josef, Sohn Davids, fürchte dich nicht, Maria als deine Frau zu dir zu nehmen, denn das Kind, das sie erwartet, ist vom Heiligen Geist. Sie wird einen Sohn gebären, ihm sollst du den Namen Jesus geben, denn er wird sein Volk seinen Sünden erlösen. Dies alles ist geschehen, damit sich erfüllte, was der Herr durch den Propheten gesagt hat. Seht, die Jungfrau wird ein Kind empfangen, einen Sohn wird sie gebären, und man wird ihm den Namen Immanuel geben, das heißt übersetzt Gott mit uns. Als Josef erwachte, tat er, was der Engel des Herrn ihm befohlen hatte, und nahm seine Frau zu sich. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Léif Schwësteren a Bridder, Gott mit uns, dat war de Wahlsproch vum preisesche Kinnekshaus a vum däitsche Keeser. Och d'Wehrmacht huet dëse Saz gebraucht a mam Hakekräiz kombinéiert. Gott mit uns huet an engems geheescht, mat äis, awer net mat deenen aneren. Dee Ruff gouf benotzt, fir déi eege Säit, déi eegen Truppen, dat eegent Virgoen ze legitiméieren. Op eiser Säit steet da Gott, mir sinn déi Gutt a mir bekämpfen déi aner, well si sinn déi Béis, déi net op der Säit vu Gott stinn. De Slogan Gott mit uns, esou gesi mer, erschéngt also an engem ganz problematesche Liicht. Hei gëtt d'Relioun vu politeschen a militäreschen Intérêten ausgenotzt, gëtt instrumentaliséiert fir déi eege Cause a géint déi aner. Vu wou kënnt deen Ausdrock? Aus dem Ëmfeld vu Krich, evidenterweis, confer eis Liesung. Am aachte Joerhonnert viru Christus steet de Kinnek Achaz zu Jerusalem ënnert dem Drock vun den Nopeschkinneken. déi en drängen, mat hinnen e Bündnis anzegoen géint déi mächteg, iwwerleeën Assyrer. Do trëtt als Beroder de Prophéit Jesaja op. E recommandéiert dem Achaz awer elo duerchzehalen an eleng op Gott ze vertrauen, d'Gefor wier geschwënn eriwwer. Als Zeechen, dass et esou ass, féiert hien un, Déi jonk Fra vum Kinnek wäert schwanger ginn an e Jong op d'Welt setzen. An ier dee grouss ass, wäerten d'Nopeschkinneken, déi den Achaz bedrängen, laang ënnergaange sinn. De Jesaja suggeréiert domat, dass den Achaz nëmme just op Gott baue soll. Allen soll kloer ginn, Gott ass do, Gott hëlleft. A fir dat ze illustréieren, soll dee Prënz, deen Dauphin an Zukunftsdréier wäert sinn, Immanuel, dat heescht Gott mat äis, heeschen. Israel muss sech géint Supermächten behaapten, eng laang a problematesch Geschicht. Den Achaz a seng Politik ware geschwënn vergiess. Ma dat Zeechen, dat Gott vu sech aus ugekënnegt hat, iwwerdauert d'Zäiten a gouf zu enger vun de wichtegsten Heilsprognose vun der Bibel, Siehe, die Jungfrau wird empfangen, sie wird einen Sohn gebären und wird ihm den Namen Immanuel geben. D'Ried vum Jesaja an dee faszinéierenden Numm Jesaja, pardon, Immanuel, Gott mat äis, entfaalt elo eng ganz eege Wierkungsgeschicht an Dynamik, déi wäit iwwer d'Ereignisser vum aachte Joerhonnert erausginn. Se ginn lassgeléist vun hirer konkreter Geschicht a ginn en Ankerpunkt fir déi déif mënschlech Sehnsüchten an Hoffnungen. En aussergewéinlecht Kand vun enger jonker Fra, esou gëtt et elo gedeit, wäert als kommende Retter vu Gott geschéckt ginn, als den Heilsbrénger an Messias. Mat dësem Zeeche vum Immanuel weist Gott, dass hien eis ëmmer zougewannt bleift. Hie wäert sech entpoppen als Gott mat äis. Den Numm an dat Zeeche kommen enger neier Allianz tëschent Gott an de Mënsche gläich. E Signal fir eis all, dass déi souverän Muecht vu Gott an d'Geschicht, an d'mënschlech Geschicht agräift, aktiv gëtt an handelt. Resüméiere mer, Well mat der Gebuert vun deem klenge Prënz am Kinnekshaus vum Achaz net all Sehnsüchten erfëllt waren, an nach laang net, gëtt déi Prophezeiung an d'Zukunft eran verlagert, projezéiert, a se gëtt 800 Joer méi spéit a Verbindung bruecht mat der Gebuert vum Jesus aus Maria. Domatter gëtt gesot, Hien ass deen, dee wierklech dat Prophéitewuert a Verspriechen erfëllt an endlech an d'Realitéit ëmsetzt. De Jesus ass fir eis Chrëschten Gott mat äis. Hie wëllt awer, datt dës frou Botschaft alle Mënsche gesot gëtt. De Slogan Gott mit uns däerf net dozou mëssbraucht ginn, wéi an der Vergaangenheet geschitt, fir bestëmmte Leit, déi ee vläicht fir béis hält oder politesch ofleent, auszeschléissen. Am Jesus ass Gott nämlech Mënsch ginn fir d'Mënschen alleguer, net nëmmen fir eng bestëmmte Grupp oder och eng Kierch, déi vu sech behaapt, Gott mat äis. Nimools dierf mer den Ausdrock Gott mit uns als Ausgrenzung vun anere verstoen. Mer däerfen Gott mat äis just als Gott mat eis all, mat alle Mënsche verstoen. Den éischte Bréif un den Timotheus formuléiert et esou, Gott will, dass alle Menschen gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit gelangen. Et kann net ugoen, Gott mat äis ze soen an dann all déi aner nidderzemaen. Esou gesinn ass all Versuch, Gott fir déi eegen Interessen, jo fir den eegene Krich ze vereinnahmen, eng Perversioun ass an eng Gotteslästerung. Den Herrgott wëllt, dass all d'Weltbewunner gerett ginn an a Fridde liewe kënnen, och an der Ukrain an och a Russland. Gott mit uns heescht, mat all eisen Aartgenossen an Zäitgenossen, egal vu wellecher Hautfaarf, Relioun, sexueller Orientéierung, Sprooch, aus wat fir Vollek oder Land och ëmmer. Fir si all ass Gott Mënsch ginn. Am Jesus vun Nazareth. Genee dat feiere mer op Chrëschtdag. Also inklusiv denken an net exklusiv. An haut leeë mer äis souwisou Rechenschaft of, denkt un d'weltwäit Bekämpfung vun der Pandemie oder un déi global Klimaverännerung. Nëmmen zesumme kënne mer als Mënschheet iwwerliewen a kënne mer weiderkommen. Nëmmen wa mer all zesummenhalen a keen ewechloossen oder ausgrenzen. Dann ass wierklech Gott mat äis. Et ass also verkéiert ze mengen, och wa mir dat heiansdo maachen, mir hätten den Herrgott mat der décker Zéif. Léif Matchrëschten, am Glaubensbekenntnis biede mer, Geboren von der Jungfrau Maria. Vu Maria, der Mamm vu Gott, kréie mer de Jesus geschenkt. Wa sech an enger Famill Nowuess ukënnegt, da soe mer, D'Elteren erwaarden e Kand. De Saz Se maachen e Kand, faire un gosse, wier vulgär an deplacéiert, erofsetzend an net ugepasst. De fréiere Limburger Bëschof Kamphaus kommentéiert dee Sproochgebrauch esou, Mer spieren, e Kand kann ee leschtlech net maachen, et kann een et nëmmen empfänken als Kaddo, als e Geschenk vum Himmel. Sou wéi een och Léift net maache kann, faire l'amour, se schenkt sech äis wéi e Wonner. Esou an am héchst denkbare Mooss ass och de Jesus empfaang, empfangen durch den Heiligen Geist. Dat heescht, hien ass duerch an duerch vu Gott geschenkt. Jo, an him gëtt esouguer Gott héchstperséinlech present. De Jousef vun Nazareth huet dat net bewierkt, an eigentlech och net d'Maria, mee Gott. De Jesus ass de Jong vum Herrgott. D'Gréisst vu Maria besteet doran, sech op dëst hellegt Experiment agelooss ze hunn. Si war empfänglech fir Gottes Geescht. Si wëllegt an den Heilsplang vu Gott an a bréngt säi Jong op d'Welt. Domat gëtt si d'Urgestalt vun all deenen, déi bereet sinn, den Här ze empfänken an weider ze schenken. Doduerch gëtt si och d'Urbild vun der Kierch, well déi huet keng aner Missioun wéi der Welt den Erléiser weider ze schenken. Léif Leit, e Kand wat gebuer gëtt, bedeit meescht fir eng Famill, voll Hoffnung sinn a mat Freed an d'Zukunft kucken. Munchmol gëtt dat Kand och en neien Impuls fir d'Liewensgemeinschaft vun der Koppel. Een indescht Spréchwuert seet, Wann e Kand gebuer gëtt, ass et en Zeechen, dass Gott lieft. Ëmsou wéi vill mol méi richteg ass dëst fir dat Kand, vun deem hei rieds geet. Der ganzer Mënschheetsfamill gëtt hei nei Hoffnung geschenkt. Léif Bridder a Schwësteren, d'Botschaft vum Kand mat dem Numm Immanuel weist op Gott hin, vun deem et kënnt. A liicht an eng Zukunft eran, déi versprécht, voller Liicht ze sinn, fir eis, fir jidderee vun eis a fir eis alleguer. Jo, an deem Sënn, Gott mat äis. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Papp am Himmel, fir eis ze retten, hues du däi Jong Jesus an d'Welt geschéckt. Lauschter elo op eist Gebiet. Fir all Chrëschten, dass si d'Zeeche vum Immanuel sinn an hire Matmënschen dech méi no bréngen. Duerfir biede mir. Herr Gott, erhör eis. Fir déi Mächteg op dëser Welt, datt si net hirer eegener Politik a Stäerkt vertrauen, mee hirem Gewëssen an deem, wat de Mënschen dingt. Duerfir biede mir. Fir déi Leit, déi op der Schietsäit vun der Welt liewen, datt si duerch mënschlech Hëllef mierken, wéi gutt datt s du mat hinne bass. Duerfir biede mir. Fir eis Poren, datt mir et fäerdeg bréngen, eis am Stress vun dësen Dee op de reliéise Sënn vu Chrëschtdag anzestëmmen. Duerfir biede mir. Gudde Papp am Himmel, du stees zu dengem Wuert, op dech kënne mer eis verloossen. Dofir soe mer der Merci, elo an an all Éiwegkeet. Amen. Lasst uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme, zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Herr unser Gott, wir legen die Gaben auf den Altar, heilige sie durch deinen Geist, der mit seiner Kraft die Jungfrau Maria überschattet hat. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Vater im Himmel zu danken und dein Erbarmen zu preisen, denn schon leuchtet auf der Tag der Erlösung und nahe ist die Zeit unseres Heiles, da der Retter kommt, unser Herr Jesus Christus. Durch ihn rühmen wir das Werk deiner Liebe und vereinen uns mit den Chören der Engel zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Dieu du ciel et de la terre, Seigneur. Jo, du bass helleg, Herrgott, an allem, wat s du geschaf hues, verkënnegt däi Luef. Allem, wat ass, schenks du Liewen a méis et helleg, duerch däi Jong, eisen Här Jesus Christus, an duerch d'Wierke vum Hellje Geescht. Ëmmer erëm féiers du e Vollek zesummen, dat dir gehéiert, fir datt et iwwerall, vun Oste bis no Westen, dengem Numm en Affer duerbréngt, dat dir gefält. Dofir biede mer dech, Här, kuck op dës Gowen, déi mir bruecht hunn, fir dir se ze weien. Maach se helleg duerch däi Geescht. Looss se zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus, deen äis opgedroen huet, dëst Geheimnis ze feieren. Well an der Nuecht, wou hie verrode gouf, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, hie seet en Dankgebiet, hie brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënden verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Herrgott, duerfir feiere mir d'Undenke vun dengem Jong. Mir verkënnege säi Leiden, duerch dat mer erléist sinn. Mir bekennen d'Herrlechkeet vu sengem Operstoen a vu senger Himmelfaart. Mir waarden drop, dass hien erëmkënnt um Enn vun der Welt. Sou bréng mir dëst liewegt an hellegt Affer duer, fir dech ze luewen an dir Merci ze soen. Kuck voller Léift op d'Affer vun denger Kierch, erkenn doran d'Affer vun dengem Jong, dat eis mat dir versöhnt huet, sou wéi et däi Wëllen war. Wa mer elo mat sengem Läif a mat sengem Blutt gestäerkt a mat sengem Geescht erfëllt ginn, da looss äis ee Läif an ee Geescht ginn a Christus. Hie soll eis selwer zu engem Affer maachen, dat dir fir ëmmer gehéiert, fir datt mer Undeel kréien un denger Ierfschaft mat allen, déi s du erwielt hues, mat der hellger Jongfra Maria, der Gottesmamm, dem hellge Jousef, mat dengen Apostelen a Märtyrer a mat allen Hellegen, duerch deenen hiert Gebiet mir allzäit op deng Hëllef ziele kënnen. Mir bieden dech, Här, dëst Affer vun eiser Versöhnung soll e Seege ginn fir de Fridden a fir d'Heel vun der ganzer Welt. Behitt deng Kierch, déi nach ënnerwee ass, a maach se staark am Glawen an an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, sengem Weibëschof Leo, mat alle Bëschofen a Geeschtlechen a mam ganze Vollek, dat däint ass. Kuck op deng Familljen, déi s de hei zesummegeruff hues, a stéi hir bäi an allem, wat si um Häerz huet. An dengem Erbaarmen, gudde Papp, féier all deng Kanner, déi nach verspreet sinn, bei dir zesummen. Denk och un eis verstuerwen Bridder a Schwësteren an un all, déi an denger Gnod aus dëser Welt fortgaange sinn. An denger Guttheet huel si op an däi Räich. Mer bieden haut speziell fir Renée Roeder a fir d'Famill Roeder-Hentgen. A mir bieden dech, do hoffe mer, äis mat innen fir ëmmer an denger Herrlechkeet ze freeën, duerch eisen Här Jesus Christus, duerch deen s du der Welt all Guddes schenks. Well duerch hien a mat him an an him dir, allmächtige Papp, an der Eenheet vum Hellje Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. A loosst mer elo zesummen an och ee fir deen aner esou bieden, wéi Jesus Christus selwer eis et geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Seht, die Jungfrau wird empfangen und einen Sohn gebären. Sein Name ist Immanuel, Gott mit uns. Le voici l'agneau si doux. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, du hast uns in diesem Mahl das Heil zugesagt und uns schon jetzt Anteil daran gegeben. Lass uns das Kommen deines Sohnes in Freude erwarten und mache uns umso eifriger in deinem Dienst, je näher das Fest seiner Geburt heranrückt. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Reisduerf. Den nächste Samschdeg op Helger Owend ginn d'Chrëschtmetten aus der Kathedral iwwerdroen, an zwar ëm hallwer 11 nuets, zäitgläich op alle Kanäl, doc, rtl 2 an katol.lu, ëm 22 Auer 30. Op Chrëschtdag selwer, sonndes de 25. Dezember, iwwerdroe mer d'Pontifikal Mass och aus der Kathedral, an dat och op alle Kanäl, doc, rtl 2 an katol.lu, mueres ëm hallwer 11. Ech wënschen Iech eng geseente Virbereedung op déi kommend Feierdeeg an domat schalte mer zréck an den Studio.